Ziegene ki peuname gu meeting leine ge du i aize rang kenei de. Anui Zeme ramme, lesi chipat tege heleume ramme, miramme zat nâu tew di, tew dibe ze. Anui Zeme Council ne, nangnui ne miramme zat nâu tew di ze na, nangnui du anui ST status pei lak lei, kacheube ze, anui declare tew de, daze. Miramme zat nâu anui tew mak ra yi lei, kacheube ze. Haimena mi ki dui gu committee ge sang kie ze sa lau, kacheube ze rang ne lei. Zinai ngka teacher appointment tewbe ngau dege, heleume nia sap tap kai dege, duang ga bi gai, dale aige, ndaigumme, Zeme peu nâu tew, Koimeram peu nâu tew mi sa lak ze, group ku du che discussion du te de, che ta de, ai bro ku du sa mam ram ze nâu tew mei, ma mei, ning kahereube pui kit bam de. Hachi ramme du, anui mâ chibe na poine tew lu miramme ze nâu tew di, tew di ze na anai kiang kum sang de lei. Chiziegene kechîngme ramme, mi pau mi paime, ching lei, cheu mei nune, pau paime kating cham lei, cheu mei nune, kau lei cheu mei de kane pau paime, heleume ram de si kete, pei lak lei, ze di gu sui. Si chibe kam ram nâu tew di, si ram nâu tew di za, tew la mi ram ne pau te te la, leu ru pa ke chen pa ta tew nu di gu sui. Kilung ge mi mbei lu wang pi, mbei lu wang ge, mi hangge dui lu mai, sang ne, pi mba ge, hui ra dui lu mai, chui, pi chup chui be le i di kau sui. Hachi ziegene heleume ram lei ze ning mi ning ra. I a gu identity a tew ngga mak ku lei, kacheube ze, heleume ram du nia ning mi ning de lei. Mi napeu du mi chi gum ze pei lu si chi ra hangge katai katai nsang lak ku de. Tew tew nsang ra, heleume pui